Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat semua? Mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi pengalaman dalam membuat casing open air menggunakan pipa besi kotak dan memanfaatkan beberapa bagian casing PC bekas yang sudah tidak terpakai lagi. Baik teman-teman, sebelum masuk pada video berikutnya, bagi kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe terlebih dahulu di bawah video ini, agar kalian tidak ketinggalan video-video selanjutnya. Untuk memisahkan masing-masing plat pada casing PC, di sini saya menggunakan bor listrik guna melepas paku rivet yang menjadi penahan pada setiap bagian plat. Selanjutnya, kita pisahkan plat bagian mana saja yang akan kita gunakan dalam merakit casing open air ini. Sebagai patokan ukuran dalam pembuatan rangka casing, saya menggunakan plat tatakan motherboard pada PC bekas. Sedangkan untuk kerangka, menggunakan pipa kotak dengan ukuran 1,5 cm kali 1,5 cm dan dengan tebal pipa 1,5 mm. Selanjutnya disambung dengan cara dilas. Oh ya, seperti yang kita ketahui bersama, pada umumnya casing PC atau CPU yang sering kita jumpai itu berbentuk kotak, di mana di dalamnya terdapat berbagai macam komponen atau perangkat dari PC tersebut, antara lain motherboard, power supply, hard disk, VGA card, dan lain-lain. Casing PC sebenarnya memiliki beberapa fungsi, diantaranya sebagai pelindung komponen-komponen yang ada di dalamnya, baik dari debu, cairan, maupun benturan. Fungsi lain dari casing PC agar komponen-komponen tersusun secara rapi, dan casing CPU yang bagus biasanya memiliki desain airflow untuk menjaga sirkulasi udara berjalan dengan baik, sehingga komponen yang ada di dalamnya memiliki suhu yang stabil dan terhindar dari resiko overheat. Hasil akhir dari pembuatan casing ini didapatkan dimensi dengan panjang 32 cm, lebar 25 cm, tinggi 22 cm, dan menghabiskan pipa sekitar 4 meter. Baik teman-teman, untuk proses pembuatan kerangka casing sudah selesai. Selanjutnya kita buat bracket atau dudukan pada komponen-komponen PC. Seperti yang telah disampaikan di awal, di sini saya menggunakan beberapa plat bagian casing PC bekas untuk dijadikan bracket. Di antaranya plat dudukan motherboard, bracket power supply, plat rak hard disk, dan plat penahan VGA pada bagian belakang casing. Dalam pengaplikasian plat PC bekas dibutuhkan beberapa penyesuaian agar bisa digunakan dengan baik sesuai dengan fungsinya. Pada bagian dudukan motherboard, kita buatkan lubang
untuk baut sebagai pengikat antara kerangka dengan plat dudukan motherboard. Setelah itu, las more pada bagian kerangka yang sudah kita lobangi sebelumnya. Penempatan lampu indikator dan tombol switch saya posisikan di bagian atas. Oleh karena itu, saya perlu membuat lubang pada penampang motherboard ini. Nah, untuk penampang motherboard sudah selesai. Berikutnya tinggal menyesuaikan posisi masing-masing plat atau bracket pada kerangka casing PC. Kemudian kita sambung dengan cara dilas. Oh ya, sekedar tips teman-teman. Pada saat menyambung plat tipis menggunakan mesin las listrik, disarankan menggunakan elektrode yang berdiameter kecil atau 1,5 mm. Dan setelan arus listrik pada mesin las kisaran 20 sampai 40 ampere untuk menghindari plat yang kita las berlubang dan agar hasil las bagus. Masuk pada tahap finishing, casing PC ini saya cat agar terlihat lebih bagus dan terhindar dari korosi. Karena keseluruhan material casing ini terbuat dari metal yang biasanya memang rawan terjadinya korosi. Untuk pilihan warna cat akhir, saya menggunakan warna hitam doff dengan sebelumnya menyemprotkan cat epoksi pada permukaan casing sebagai cat dasar. Nah, itu dia hasil akhir dari casing open air yang saya buat. Casing ini support untuk beberapa jenis atau ukuran motherboard, di antaranya seri ATX, micro ATX, dan mini ITX. Untuk pemasangannya, kita tinggal menyesuaikan mur yang ada pada penampang dengan lubang baut pada motherboard yang akan kita gunakan. Baik, selanjutnya tinggal merakit bagian-bagian dari komponen PC pada casing ini. Simak terus video ini sampai selesai ya. Dalam merakit casing open air ini, sebenarnya saya bertujuan untuk kebutuhan tes komponen PC agar memudahkan saat melakukan tes dan bongkar pasang komponen. Nah, kenapa disebut dengan casing open air? Karena casing ini tidak dilengkapi oleh penutup pada bagian sisi maupun keseluruhan. Jadi semua komponen dibiarkan terbuka begitu saja dan hanya memanfaatkan udara sekitar sebagai pendinginnya. Berbeda dengan casing CPU pada umumnya, yang sirkulasi udaranya didesain sedemikian rupa.
Oke teman-teman, itu dia pengalaman yang bisa saya berikan. Mudah-mudahan video ini bisa menjadi inspirasi bagi kalian yang punya rencana untuk bikin casing CPU open air dengan model dan kreasi sendiri. Sekian dulu teman-teman untuk video kali ini. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.